Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hamu angka dongan sahaporseaon. Andorang so tauda dope angka ulaonta damang dohot dainang, tabege ma jolo hata ni Debata na gabe songon bohal di hita, i ma na tarsurat di Ulaon ni Apostel bindu 2 ayat 25. Ai marhahonaan tu Ibana do pandok ni si Daud, tongtong do huida Tuhanki di jolongku, ai di siamunku do Ibana, asa unang humordit ahu. Sebab Daud berkata tentang Dia, "Aku senantiasa memandang kepada Tuhan, karena Ia berdiri di sebelah kananku, aku tidak goyah." I do sahatna. Di hamu angka dongan sahaporseaon, judul ni turpukta on i ma Unang Humordit. Tidak goyah. Di naung ro Tondi Porbadia tu jolma i, songon i do si Petrus. Di naung digohi Tondi Porbadia ngoluna, ndang adong be roha humordit. Tidak ada lagi rasa takut, rasa gemetar. Tidak lagi takut apa-apa. I do na taida dampak ni haroro ni Tondi Porbadia i. I do na taida i ma songon ngolu ni halak na ginohan ni Tondi Porbadia, orang-orang yang diurapi oleh Roh Kudus. Di saat Petrus menerima dan menyaksikan, dia benar-benar tidak ada keragu-raguan, sedikit kekhawatiran pun di saat dia menerima Roh Kudus. Ini yang menjadi luar biasa bagi orang percaya. Keluarbiasaan orang percaya itu di saat dia betul-betul tarjalo rohana ulaon ni Tondi i. Dilehon Tondi i do semangat. Dilehon Tondi i do gogo, dilehon Tondi i do bisuk. Dilehon Tondi i do i ma gogo na luar biasa. Ndang humordit aha pe na ro. Tidak goyah. Kebenaran itu selalu ditegakkan. Ndang adong roha biar. Tabereng ma si Paulus nang songon i. Di naung digohi Tondi ibana, dipenjara pe ibana ndang mabiar. Godang angka tokoh-tokoh na taida di Bukuta na Badia on, halak naung ginohan ni Tondi. Dia ada kemampuan, ada menguasai diri, mengontrol diri. Penguasaan diri i do baen na tadok nangkiningan i. Halak naung ginohan ni Tondi, i do baen na tadok nangkiningan i. Songon na nidok nangkiningan i, dipake do dison di Ulaon ni Apostel songon si Daud. Daud juga. Di saat ia menerima Roh Tuhan, tabereng do si Daud di bagasan ngoluna. Alani i halak na ginohan ni Tondi ni Debata, ndang adong be roha, ndang goyah be, ndang humordit be. Salah satu juga na nidokna tu hita, asa unang mabiar hita manghatindanghon angka hasintongan. Naung tajalo Tondi ni Debata nang di angka ulaon na marragam i. Na pinasupasu ni Debata hita di angka ulaonta i, boha do hita songon anak ni Debata, boha do hita mabiar dope hita molo adong angka hamaolon taadopi. Apalagi hita siboto uhum, siboto hasintongan, siboto patik, siboto hata ni Debata, siboto naung tangkas kebenaran. Olo dope hita live, mabiar dope hita tu angka ormas manang orang-orang tertentu hanya persoalan. Godang halak na mabiar dope nuaeng. Na iboto ibana i sala, alai mabiar ibana tu orang-orang tertentu, mabiar ibana tu golongan-golongan tertentu sehingga dia kebenaran itu dibelokkan. Alani aha? Ndang adong di ibana tondi keberanian. Alai tondi hatauton do, biar do. Anggo tondi na sian Debata, hasintongan do dohot habaranian manghatindanghon pambahenan ni Debata. Amen. Mauliate ma Tuhan di hataM na badia na palos hami manghatindanghon hataMi. Asa barani hami Tuhan. Amen.